Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukurulillah wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Sahabatku, saudaraku yang insyaAllah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengawali majlis ilmu kita ini, tak lupa untuk kita selalu mensyukuri nikmat Allah. Mudah-mudahan dengan rasa syukur ini, nikmat Allah tak putus-putus kita terima insya-Allah. Sesuai dengan janji Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, la in syakartum la azidannakum. Kalau engkau pandai bersyukur, kata Allah, nanti aku tambah nikmat itu. Jadi sahabatku, bagaimana supaya nikmat tak putus kita terima? Terus terima, syukuri nikmat yang ada ini. Syukuri. Allah mustahil bohong. Salawat dan salam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua beserta keluarga mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Saudaraku yang dimuliakan Allah, belum terlambat untuk saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Mohon maaf zahir dan batin, barangkali dalam ucapan, dalam bertingkah laku ada yang kurang menyenangkan, mohon saya dimaafkan. Dan sahabatku, saya sudah maafkan lebih awal. Mudah-mudahan kita betul-betul kembali kepada fitri, kepada kesucian. Semua kegiatan Ramadan kita, dari puasa kita, tarawih kita, bacaan Quran kita, sedekah kita, insya-Allah dijadikan amal-amal ibadah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jujur saya katakan, sangat-sangat berat berpisah dengan bulan Ramadan, tapi tak dapat nak dielak lagi. Ramadan harus pergi juga. Nah, harapan kita apa? Kita mohon pada Allah di rumah Allah ini, semoga Allah pertemukan kita kembali pada Ramadan yang akan datang insya-Allah dalam keadaan sehat walafiat dan dapat mengamalkan kegiatan Ramadan tahun depan. Amin. Jamaah yang berbahagia, pada kesempatan yang berbahagia ini, marilah kita merenungkan satu firman Allah dalam surah An-Nisa ayat 36. Jadi yang di rumah nanti ada senang, bolehlah buka Quran. Surah An-Nisa ayat 36. Saya minum dululah, agak haus sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagai seorang Muslim, sebelum saya jelaskan ayat ini, kita mesti faham agama Islam bukan agama ego yang mentingkan aku, tak, bukan. Yang penting aku happy, yang penting aku senang,
yang penting aku bahagia. Bukan. Ada di antara sahabat kita barangkali atau keluarga kita yang barangkali terlepas cakap lah. Dia cakap apa? Yang penting aku solat, yang penting aku mengaji, yang penting aku sedekah, aku naik haji. Soal aku tak tegur, soal aku dengan dia musuh, itu lain cerita. Mana boleh begitu beragama. Itu namanya beragama suka-suka. Suka ambil, tak suka campak. Mana boleh begitu. Ada. Yang penting aku solat, yang penting aku ngaji, yang penting aku zikir. Soal aku bermusuh dengan dia, soal silaturahim dengan dia, itu lain cerita. Mana boleh begitu. Allah dah peringatkan, ya auzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis-silmi kaffah. Wahai orang-orang beriman, masuklah ke dalam Islam. Amalkan Islam itu secara keseluruhan. Jangan ambil sikit, ambil sikit. Bukan begitu. Bukan. Ya, ini contoh paling senang. Ramadan itu kan porsinya banyak hablum minallah, hubungan kita dengan Allah, mendekatkan kita pada Allah. Solat mendekatkan kita pada Allah, hablum minallah. Puasa, hablum minallah. Baca Quran, hablum minallah. Banyak hablum minallah pada bulan Ramadan. Nah, Syawal ini apa? Hablum minan nas, hubungan antar manusia. Jadi kalau hablum minallahnya dijaga, hablum minan nasnya dijaga, baru betul. Kepada Allah dia mohon ampun, sesama manusia saling memaafkan, ini dia. Jangan, yang penting aku minta ampun dengan Allah, Allah ampunkan. Dengan manusia macam mana? Allah takkan ampunkan dosa manusia dengan manusia yang lainnya kecuali manusia itu yang minta maaf. Ya. Allah tak mau ampunkan, Allah tak mau maafkan kalau dosanya sesama manusia. Ya. Bukan Allah tak boleh maaf, jangan salah faham. Malaysia boleh, takkan Allah tak boleh kan? Ini bukan cerita boleh ke tak boleh. Allah tak mau, kerana ini hubungannya hak manusia. Nah, mari kita rujuk Al-Quran, surah An-Nisa ayat 36. Ini jadi kalau orang cakap yang penting agamaku baik, yang penting aku solat, yang penting aku puasa, suruh dia buka Quran. Bahawa Islam, ajaran Islam itu sangat menjaga hablu minallah wa hablu minan nas. Baik dengan orang, tapi dengan Allah tak baik pun tak boleh. Kena dua-dua kena jaga. Ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'budullaha wa la tusriku bihi syai'a. Wa bil walidaini ihsana. Wa bizil qurba wal yatama wal masakin. Wal jari zil qurba wal jari zil junub was sahibi bil jambi wa ibnis sabil wa ma malakat aymanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Sadaqallahul azim. Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'an. Sembahlah Allah, jangan menyekutukan Allah, jangan mensyirikkan Allah, menduakan Allah dengan sesuatu apapun. Ini disebut apa? Adab. Jadi kalau kita dengan orang tua mesti beradab, dengan cikgu beradab, dengan ulama kita kena beradab, dengan ustaz pun ada adab. Ini kadang-kadang minta maaf lah, bukan sinilah, tempat lain. Kadang orang panggil ustaz macam tak sedap. Assalamualaikum tak? Macam mana tu? Assalamualaikum tak? Tak aja. Tak tahu apa
ini apa cerita ni? Ustaz menjawab, salam lol, kan? Lagi tak sedap, ya kan? Janganlah potong-potong, betul lah buat. Ini, Assalamualaikum Ustaz. Ustaz jawab, salam lol. Waalaikumsalam balol. Tak baguslah. Bagi betul-betul. Assalamualaikum Ustaz. Kan senang. Apa berat sangat? Kumtat terus. Janganlah. Ini adab, ni cakap adab lah. Sama orang tua beradab. Nah, kalau dengan manusia yang lebih tua kita beradab, bagaimana dengan Allah? Lebih dengan Allah beradab lagi. Nah, bagaimana beradab dengan Allah? Dua. Melihat ayat ni, dua. Apa? Wa'budullah. Satu. Sembah Allah. Jadi jangan cerita, aku bukan tanda solat tapi tak kusuk. Ada tu kan? Aku bukan tanda solat tapi tak kusuk. Kau kusuk ke tak kusuk, kau sembah. Tugas engkau menyembah Allah, selesai. Aku bukan tanda solat tapi Allah macam tak ada perubahan. Solat tu kan mencegah perbuatan keji dan mungkar, tapi dia solat tapi tugas engkau solat, selesai. Ini kadang-kadang banyak pula songeh. Jamaah, sahabatku, satu hal yang perlu kita ingat, kening ini yang paling mulia kan, kepala ni, dia boleh diizinkan Allah sujud, kita dah bersyukur. Dapat sujud kepada Allah, dah bersyukur. Banyak orang tak boleh sujud. Allah izinkan kita menyebut Allahu Akbar. Oh, subhanallah. Banyak orang, banyak kawan kita, sahabat kita, saudara kita angkat kayu boleh, angkat besi boleh, angkat batu boleh, angkat takbir tak kuat. Kenapa? Angkat takbir itu memerlukan hidayah, memerlukan rahmat Allah. Dia tak dapat, kita dapat, kita bersyukur. Jadi jangan cakap, aku bukan tanda solat tapi masalahnya, ada masalah lagi dah. Sembahyang ajalah. Wa'budullah, itu tugas kita. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembah Allah sampai mati datang kepadamu. Tugas kita menyembah Allah, selesai. Jangan cakap lagi, aku bukan tanda sembahyang tapi tak kusuk. Aku bukan tanda sembahyang tapi tak. Sembah Allah. Dalam menyembah Allah itu kita perlu juga beradab. Namanya adabul ibadah. Adabul ibadah. Bagaimana beradab dalam solat? Bagaimana saya beradab dalam sembahyang? Tiga caranya. Satu, pahami betul Allah bersifat, ni selalu saya ulang, jangan lupa ni, kalau ketika mendirikan solat jangan lupa. Pertama, ini cerita adab dalam solat, adabul solat, beradab dalam solat. Yakini betul Allah itu bersifat al-basir. Apa al-basir? Maha melihat. Jadi ketika kita mendirikan solat, Allah pasti lihat kita. Allah lihat kita macam mana. Bayangkan kalau kita kerja dalam satu company, kita kerja di office, bos tengok kita macam mana. Gabrah kita nak kerja. Bos tengok kita kerja nak buat sebaik mungkin. Betul tak? Sekarang Allah tengok kita solat. Masalahnya itu, ketika kita solat, kita lupa Allah tu melihat. Itu kata orang Jawa, sembrono solatnya. Jadi jangan berdiri Allahu Akbar, jangan. Yakini dulu Allah pasti tengok aku. Maka kita berdiri betul-betul, rapi betul. Allah lihat, Allah tengok, Allah lihat kita rukuk, Allah lihat kita sujud, Allah lihat kita iktidal. Maka kita akan
Hati-hati buat. Tak adalah sampai sami Allah, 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 Allah. Bukan break dance ni. Kita nak solat. Yang kedua, meyakini betul Allah bersifat as-sami'. Apa as-sami'? Maha mendengar. Bahawa apapun yang aku nak ucapkan dalam solat, Allah pasti dengar. Maka dia akan hati-hati bercakap. Artinya dia kalimat dia disusun. Dia tak cepat-cepat. Kan ada orang solat Allahu Akbar. Inna salat. Ini malaikat pun nak catat susah ni, kau baca ke membebel? Betul-betul lah bercakap dengan Allah. Allahu Akbar. Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard hanifan. Ada dialog dengan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ini tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Ya Allah. Inna siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim. Ini apa nak cakap begitu? Cuba nanti orang rumah kita cakap macam mana? Nak suruh kita makan, bang, makan. Oh, lauk dia cakap. Makan lauk dia cakap, begitu macam makan kan tu makan. Kita pun meradang, kau apa cakap ni? Kau cakap pelan-pelan boleh tak? Bang, makan. Dah disiapkan tu lauknya. Kan faham kita. Tidak. Bang, makan lauk dia siap, makan cepat. Kita pun marah. Itu adab. Yang ketiga, meyakini Allah bersifat al-alim. Apa al-alim? Maha mengetahui. Allah itu tahu kita ikhlas ke tak ikhlas, dia faham. Dia tahu, kau sembunyi macam mana pun lah, dia tahu. Okay? Jadi tugas kita yang pertama apa? Wa'budullah, sembah Allah. Dan itulah tugas kita sebagai manusia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kami tak ciptakan manusia dan jin kecuali menyembah kepada aku, kata Allah. Jadi tugas kita menyembah Allah. Pelan-pelan lah kita macam mana nak dapatkan khusuk solat, macam mana pelan-pelan. Belajar mesti tetap belajar macam mana solat yang baik, macam mana cara yang bagus, itu belajar. Tapi yang penting solat, itu satu. Wala tusriku bihi syai'an, jangan menyekutukan Allah, jangan syirik. Ini adab. Maaf, ada orang rajin solat, ada rajin ke masjid, tapi jubah bomo rajin juga. Macam mana? Percaya dengan keris juga, tapi solat rajin. Dengan batu akik percaya. Ini batu akik ni Pak Kiai kasih ni, sejak pakai batu akik ni kan, tu dia jatuh motor kan, tak ada apa-apa punya. Allahu Akbar, engkau jatuh motor lari 20, cuba highway tu jatuh, kau tunggu trailer tak mampus nanti. Tak masuk akal lah. Tak masuk akal. Jangan sekutukan Allah. Menyembah hanya kepada Allah, minta tolong hanya kepada Allah. Kalaupun saya minta tolong dengan orang, betul saya minta tolong dengan kawan, tapi hakikatnya itu sumbernya dari Allah. Kalau Allah tak bukakan pintu hatinya, tak dapat. Jangankan kawan, jangankan sahabat, adik-beradik pun payah kadang-kadang. Itu. Dan satu hal barangkali, ya, ini kita ingat, makanya kita belajar dan belajar terus. Apa dia? Dalam solat tu akan kita baca tu. Saya ingatkan balik apa di antara yang kita baca. La syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Itu kan kita baca. Tadi saya cakap, yakinlah Allah lihat kita, yakinlah Allah dengar apa yang kita cakap. Itu bukan setakat baca, oh itu baca iftitah hukumnya sunat,
Ini bukan soal baca sunat, bukan. Ini statement kita dengan Allah. Ini janji kita dengan Allah. Ini baiat kita dengan Allah. Kita janji di depan Allah. Allah dengar janji itu. Apa kata kita? Di antaranya lah, la syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Allah, aku takkan berlaku syirik kepada engkau. Aku takkan menduakan engkau. Hari-hari cakap macam itu. Tapi pergi Johor, jumpa Bomo. Pergi Batam, jumpa Wak Karto. Apa cerita ni? Wak tolonglah Wak. Bini saya Wak pelawan Wak. Wak pun baca lah kat siapa ke. Kasih limau ke, kasih tangkal. Taruh bawah bantal. Nanti bini kau tidur tu. Sayang dengan kau. Percaya tu. Wah, Wak sejak Wak kasih tu Wak, tangkal tu Wak. Bini saya tunduk je Wak. Dia tak tahu isteri dia sakit leher. Bukan tunduk apa, sakit leher. Karut-karut. Jangan. Nah, sirik. Jangan. Kadang kita nak keluar rumah, maaf ya. Ada ular melintang. Lalu kan, ular. Tahan tak jadi pergi tu. Balik. Kenapa? Tak ada ular tau. Nanti kalau kita pergi, bahaya tau. Dia tak pergi gara-gara ular tu. Sirik tu. Pergi je lah. Apa hubungan dengan ular? Tak ada hubungan. Tapi itulah kita percaya. Jualan taruh pelaris. Engkau pasang pelaris banyak mana pun, kalau jualan dekat Pusara Abadi tak laku apa. Ya kan? Kau jualan nak laris, bagi masak sedap-sedap. Layan bagus-bagus. Itulah dia. Baca doa, baca selawat. Bukan pakai tangkal, pasang-pasang tuyul, tak payah. Nah, syirik ni ada dua. Satu syirik akbar, yang menduakan Allah lah, syirik akbar. Nah, yang banyak ni yang Nabi selalu cakap, aku paling takut, kata Nabi apa? Inna akhwafa ma akhafu alaikum syirkul asghar. Kata Nabi, aku ni paling takut akhir zaman umat aku. Paling aku takut. Apa dia? Umat aku melakukan syirik kecil. Dia syirik ni dua. Satu besar, menduakan Allah lah. Menyembah bukan pada Allah. Ini syirik kecil ni bahaya. Sahabat tanya, apa itu syirik kecil? Kata Nabi, riak, suka tunjuk-tunjuk, pamer. Ini saya kena jelaskan. Sahabatku, saudaraku, kita katalah baca Quran, ya. Baca Quran itu ibadah. Saya baca, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ibadah. Tapi kalau saya riak, pamer, tengok power tak power, aku kan baca, mestilah ingat, kalau sempat ada rasa riak, rasa ingin dipuji, rasa bangga ketika baca Quran, ingat betul-betul dia bukan sedang beribadah, tapi sedang bermaksiat kepada Allah. Ini yang disebut maksiat dalam ibadah. Itu dia. Bersedekah, sedekah itu ibadah. Ingat, sedekah ibadah. Tapi kalau dengan sedekah dia minta dipuji, dengan sedekah dia riak, dengan sedekah dia pamer, maka dia bukan sedang beribadah, tapi sedang bermaksiat kepada Allah. Kenapa? Karena Allah marah, ya, kepada orang yang sedang beriak, sedang pamer. Dan itu adalah tugas iblis. Iblis punya tugas apa? Macam mana supaya ibadah kita rosak. Itulah tugas iblis. Hati-hati, ya. Jadi seorang selalu terperangkap pada syirik kecil, riak. Hati-hati. Jadi kalau kita nak buat ibadah, jangan ada sedikit pun masuk riak.
Masuk aja riak, tolak cepat. Sebab apa? Sebab ketika kita riak, pamer, minta dipuji, ingat, pertama jelas ibadah kita tidak diterima Allah. Kerana kita, yang Allah terima kan lillahi ta'ala. Bukan ada lagi sebab-sebab lain. Ya? Satu. Nah, tadi saya katakan, beragama ini jangan ego. Selalu kan, yang penting aku solat, yang penting aku mengaji, yang penting aku puasa. Aku adik-beradik sikit gaduh, biasalah. Mana boleh begitu? Tak. Jadi Islam itu mengatur, tak boleh pisah. Hablum minallah bagus, hablum minannas bagus. Nah, kita tengok ayat ini balik. Ya, An-Nisa 36. Setelah wa'budullah wala tusyriku bihi syai'an, apa kata Allah? Wabil walidaini ihsana. Setelah menyembah Allah, tidak syirik, maka berbuat baiklah kepada kedua orang tuamu. Ini, maaf, walaupunlah, selalu saya sampaikan, tak bosan-bosan, walaupun anak ini dia bangun 1000 masjid, bukan satu tau, 1000 masjid dia bangun, dia sedekah satu hari $1 juta Singapura, dia baca Quran seminggu khatam, dan dia hafal 30 juz Al-Quran, hitam keningnya ni, rajin tahajud malam hari. Tapi kalau dia durhaka dengan mak bapak, haram masuk surga tu. Haram dia masuk surga. Hati-hati. Ya, dalam kitab Wasiatul Mustafa, Nabi berwasiat kepada Sayyidina Ali. Ali, di pintu surga, kata Nabi, ada tulisan. Apa tulisannya? Anti muharramatun min kulli bakhil wa aqun walidain wan namam. Di surga ada tertulis tu, aku diharamkan masuk oleh siapa? Pertama, orang yang bakhil, kedekut. Bakhil pun tak boleh tu. Bakhil tu penyakit, bukan sifat. Orang cakap sifat dia bakhil, bukan, tu penyakit lain. Bakhil tu penyakit, bukan sifat. Ma'akun walidain, anak durhaka pada orang tua. Yang ketiga, si tukang fitnah, yang suka ngarang-ngarang cerita. Itu sampai-sampai dalam sebuah riwayat dikatakan apa? Rasulullah mengatakan apa? Andai kata seorang anak dia mendapati kedua orang tuanya masih hidup, dia dapati orang tuanya masih hidup, atau salah satu hidup, salah satu aja di antaranya, tapi tidak membuat anak itu masuk surga, maka Nabi kata itu anak celaka tu. Anak yang celaka tu. Jemaah, ini peringatan kita bersama, yang masih punya orang tua, yang masih punya mak, yang masih punya bapa, bahagiakan dia. Bahagiakan dia. Jangan dah tak ada baru sibuk nak menangis, minta ustaz bacakan doa, ustaz bacakan Fatihah mak bapak aku, ustaz tolong datang rumah nak baca doa selamat, doa arwah, dia dah meninggal. Bolehlah. Tapi kalau nak buat baik masa hidup ni lah, masa hidup ni. Tengok tangan bapak kita, tengok dah berkeriput, tangan yang gagah dulu, tangan yang kuat dulu, strong man kata orang. Sekarang tangan macam mana dah berkedut. Tangan yang membesarkan kita, yang bekerja tak tahu siang tak tahu malam nak sekolahkan anak, betul tak? Sekarang anak dah besar, tak ingat dengan orang tua, macam mana? Kita ingat, tak rindu ke kita dengan ayah? Jujur saya katakan, besar jasa orang tua kita. Jangan sakiti dia, jangan dia buat rindu dengan kita.
Bila lagi kita nak senangkan orang tua? Bila lagi? Maka yang masih hidup saya katakan, pelihara baik-baik, bahagiakan dia. Tak ada anak durhaka itu bahagia, tak ada. Anak durhaka sukses, tak ada. Tapi anak durhaka menjadi bencana banyak. Apa beratnya senangkan orang tua? Orang tua tu minta apa? Tanyalah orang tua. Tu saya jauh-jauh tanya orang tua, bapa, pak nak makan, bapa apa pak? Nak apa sekarang? Paling bapa cakap apa? Tak adalah apa-apa, biasa. Paling gitu. Bapa nak ajak jalan ke mana? Mana nak jalan? Tak ada, jalan sini cukup. Dia tak kuat. Dia tak cakap lah, bapa nak jalan mana? Bapa nak pergi London lah, Australia. Bapa ingat nak pergi Amerika. Taklah. Dia cakap dah tak kuat jalan, dah rumah lagi baguslah. Tengok. Ya, mak tanya, mak nak makan apa, mak. Cuba tengok muka mak kita yang masih hidup tu. Yang masih hidup, tengok muka dia. Tak sedih ke kita tengok dia? Tangan yang besarkan kita, tangan yang mandikan kita dulu, tangan yang suapkan kita makan. Tangan tu sekarang berkeriput dah, lemah dah. Cium tangan mak tu. Tangan inilah yang besarkan aku. Tangan inilah yang membelai-belai aku. Kita sekarang ni, yang mak bapak mungkin dah tak ada, ya kan? Katalah kita yang tak ada mak bapak, betapa rindunya kita sekarang. Rindu senyum mak kita, kita rindu. Cuba kita ingat masa bila kita buat baik dengan mak kita, masa bila kita nak senangkan mak kita. Begitu ingat. Selalunya kita banyak menyakitkan. Kita sering buat mak bapak masih hidup menangis, ya kan? Kita sering buat dia kecewa. Kita sering membantah dia waktu dia hidup. Berapa kali kita senangkan dia waktu dia hidup? Berapa kali kita ajak dia jalan? Berapa banyak pakaian kita dah belikan untuk dia? Tanya. Berapa banyak? Okeylah, sekarang dia dah tak ada. Apakah kita mesti lupa juga? Jangan. Sebagai seorang anak, saya katakan, dia wajib solat 5 kali sehari semalam. Selepas solat, jangan lupa doakan mak bapak. Jangan lupa. Allahumma ighfir li zunubi. Kalau dia belum kahwin lah, kalau dah berumah tangga, Allahumma ighfir lana zunubana, ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa mak bapak kami. Jangan lupa itu. Itu dia berarti mengamalkan firman Allah, aniskurli wali walidaika. Bersyukur padaku, kata Allah, dan kepada orang tuamu. Bersyukur pada Allah, dia solat. Bersyukur pada mak bapak, dia doakan. Ya. Wabijil qurba, dan berbuat baik kepada karib kerabat, adik-beradik. Ni raya Syawal, adik-beradik pun tak datang. Orang cakap apa? Air cencang tak putus, air cencang tak putus. Saya selalu cakap, engkau cencang air apa? Cuba kau cencang air batu, jangankan putus, pecah ada nanti. Hati kalau dah beku, putus. Jemaah, dalam sebuah hadis Rasulullah SAW diriwayatkan oleh Anas bin Malik, khamsatun, ada 5 golongan yang Allah tak terima solatnya. Bukan tak sah, Allah tak terima. Di antaranya apa? Wal musarimun, orang yang punya marah, sakit hati dengan saudaranya sehingga tak tegur siapa lebih dari 3 hari. Itu lebih dari 3 hari dia tak tegur siapa, tapi kan ada marah lah, kena sakit hati. Tak tegur pasal tak marah, tu lain cerita lah, tu biasa. Pasal sakit hati. Ingat ya? Kalau kita putus silaturahim,
Kalau kita tak tegur siapa dengan orang lebih dari 3 hari kerana dengki, tengok resiko dia apa, akibatnya apa. Satu, dia mati dalam keadaan yang haram. Kenapa? Silaturahim putus haram. Tak tegur siapa lebih 3 hari haram. Dia meninggal dalam keadaan yang haram, berbuat yang haram. Artinya apa? Su'ul khatimah. Semana'udzubillah min zalik. Yang kedua, orang yang putus silaturahim itu kalau meninggal, apa kata Nabi? La yadkhulunal jannah qati'ur rahim. Tidak masuk surga orang yang putuskan tali silaturahim. Maka cuba rujuk Al-Quran surah An-Nisa ayat 1. Ittaqullaha allazi tasaluna bihi wal arham. Takut pada Allah, jaga silaturahim. Aku tegur dia, aku sapa dia bukan pasal apa. Pasal kalau aku mati, aku nak masuk surga lah. Kita mengalah karena Allah. Mengalah bukan karena salah, bukan. Sebab perhatikan doa Nabi Adam, ini selalu saya sampaikan. Perhatikan doa Nabi Adam. Apa doa Nabi Adam? Surah Al-Araf ayat 23. Rabbana zolamna ampusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, wahai Tuhan kami telah menzalimi diri kami. Artinya, setiap kesalahan yang kita buat, setiap maksiat yang kita buat, setiap dosa yang kita buat, sebenarnya kita sedang menzalimi diri kita. Semakin banyak dosa kita buat, semakin banyak maksiat kita buat, semakin banyaklah zalim kita pada diri kita. Heran kita, orang buat zalim kita mengamuk, marah. Kau zalim dengan aku, sampai hati kau zalim dengan aku. Tapi kau buat maksiat, tak zalim. Itu satu. Perhatikan Nabi Adam berdoa, Rabbana zalamna ampusana, ya Allah, kami telah menzalimi diri kami. Padahal Nabi Adam itu melanggar aturan Allah gara-gara apa? Gara-gara setan kacau dia. Setan goda dia, betul tak? Tapi dia tak libatkan setan dalam berdoa. Dia tak sebut pun. Dia tak cakap, ya Allah, ampunkan dosa aku. Ini gara-gara setan lah aku macam ini. Dia tak sebut. Artinya apa? Dia lebih baik menyalahkan diri sendiri daripada menyalahkan orang lain. Itu maksudnya. Kita pula lain. Aku sebenarnya tak salah, yang salah dia. Apalah kau ni? Apa nak salah-salahkan orang? Salahkan diri sendiri. Kenapa buat? Aku sebenarnya kan fikir, tapi itulah kawan punya pasal. Kawan punya pasal. Tak ada. Kau salah pun. Itu Nabi Adam. Dia tak sebut nama setan. Dia tak cakap pun, ni gara-gara setan ni. Tak ada lah. Tu. Kerabat. Jaga. Ya? Apa lagi? Wal yatama. Anak yatim. Nabi mengatakan apa? Aku dengan anak yatim bagaikan 2 jari. Dan siapa yang suka membela anak yatim, kasih makan anak yatim, dia akan bersama aku di surga nanti. Ya, nanti bab anak yatim kita akan bahas lah. Spesial punya. Wal masakin. Orang-orang miskin, jamaah. Ya. Hidup ini 2 je. Kalau tak kaya miskin, itulah dia. Kalau tak salah betul, itu memang ciptaan Allah. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Allah ciptakan segala sesuatunya serba berpasang-pasangan. Ada kaya, ada miskin, ada salah, ada betul. Ada atas, ada bawah. Kalau kebetulan Allah ciptakan kita sebagai orang kaya, alhamdulillah, kita bersyukur. Kalau Allah ciptakan jadi orang miskin, sabar, itu ajalah ilmunya. Dan jangan pernah menghina orang kerana kemiskinannya, bukan. Allah ciptakan orang miskin sebagai ladang amal buat orang kaya, ingat itu. Jangan kau ni papa kedana miskin, apa tak guna punya orang, jangan. Allah menciptakan orang miskin sebagai ladang amal buat orang kaya. Di akhirat nanti Allah suruh tu dalam sebuah riwayat yang panjang, orang yang suka tolong orang miskin,
Orang miskin yang alim pula tu, dia masuk surga. Apa kata Allah? Cuba kau cari siapa yang selalu tolong kau di dunia tu. Dia pergi cari, dia pergi pegang tangan orang ini. Awaklah suka tolong saya dulu, awak suka bantu saya, jom sama-sama kita. Barang siapa yang membantu orang Muslim, Allah akan bantu dia di akhirat nanti. Ya. Wal jarijil qurba wal jarijil junub, tetangga jauh dan tetangga dekat. Sawal, saling kunjung mengunjungi. Ya. Tetangga tak kira ada Islam ke tak Islam, kita kena baik. Tunjukkan bahawa Islam itu rahmatan lil alamin, agama rahmat. Kadang-kadang kita ni dengan orang bukan Islam lain macam. Tidak, kita kena tunjuk. Saya tetangga saya bukan orang Islam, tapi dengan saya bagus. Jumpa, brother, how are you? Bagus. Saya pun jumpa dia tegur. Anak-anak dia pun saya tegur. Baik, tak ada masalah. Saya pergi mana, dia jaga rumah saya pula. Bagus. Tapi kalau saya sombong macam, apa ni orang Islam? Tak baik punya. Kan tak bagus. Nanti saya tengok dia pakai kursi roda, saya tolak. Senang kan? Buat baiklah. Itu. Ya. Tetangga jauh, tetangga wasahibil bil jambi wabni sabil, orang yang di bawah, apa nama itu, yang orang gaji lah katakan, yang kita pelihara. Dan hamba abdi tak adalah. Ingat ya, dalam di ujung ayat itu apa? Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah tak suka pada orang yang sombong dan membangga-bangga diri. Jangan, Allah tak suka orang yang sombong. Apa itu sombong? Kalau jemaah nak tahu apa itu sombong, Nabi jawab. Sahabat tanya, ya Rasulullah, ma ma'nal kibri, apa itu sombong? Maka Nabi jawab, sombong itu ialah batrul haq wa ghamtun nas, menolak kebenaran dan suka meremehkan orang lain. Lu siapa? Lu level low classnya. Tak ada. Sombong, tak boleh menghina orang. Saya selalu katakan, sejahat apapun orang itu, sesamsing apapun orang itu, jangan katakan dia ahli neraka. Pintu surga masih terbuka untuk dia kalau dia bertaubat. Tapi ingat, sealim apapun kita, sebaik apapun kita, ingat betul-betul pintu neraka pun terbuka untuk kita kalau kita sombong. Hati-hati. Mudah-mudahan apa yang sampaikan ya, ada manfaatnya. Mari kita jaga betul-betul hubungan kita dengan Allah, hablum minallah, dan hubungan antar manusia sesama manusia. Jadi tak ada cakap lagi yang penting aku dengan Allah baik, yang penting aku solat, yang penting aku puasa, aku tak tegur, tu lain cerita. Tak boleh. Aku dengan adik-beradik itu hal lain. Tak boleh. Islam bukan begitu ajarannya. Islam ajarannya hablu minallah wa hablu minan nas. Engkau jaga hubungan dengan Allah, kau jaga hubungan antar manusia. Silakan rujuk Al-Quran surah An-Nisa ayat 36. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma arzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.